Паян кӑнтӑрла стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнче авари пулнӑ. Ҫӗр айӗнчен шыв тапса тухнӑран ҫула хупма тивнӗ. Пӑрӑхри шыв асфальта ҫурса кӑларнӑ. Урам тӑрӑх ҫуркуннехи пек шыв юхма пуҫланӑ. Авари вырӑнӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тата водоканал ӗҫченӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен шучӗпе асфальта ҫӗмӗрме тивет. Ун айӗнче 300 миллиметр диаметрлӑ шыв пӑрӑхӗ. Авари ахӑртнех вӑл кивелсе юрӑхсӑра тухнипе ҫыхӑннӑ. Паянхи пӑтӑрмаха пула ҫывӑхри пилӗк ҫурт сивӗ шывсӑр тӑрса юлнӑ. Водоканал пӗрлешӳ ӗҫченӗсем каҫ енне вӑхӑтлӑх схемӑпа шыв яма шантарчӗҫ. Республикӑра предпринимательсен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй институтне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикинче предприниматель ӗҫне аталантарма условисем тупарса парасси ҫинчен указра каланӑ. Документа паян Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Указра ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ предпринимателӗ хисеплӗ ят пама пуҫлассине палӑртнӑ. Ҫавна май патшалӑх наградисем ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртӗҫ. Министрсен кабинечӗ халӗ инвестици декларацине хатӗрлет. Унта влаҫ органӗсем предпринимательсемпе мӗнле хутшӑнассине палӑртӗҫ. Указ пурнӑҫа кӗнӗ май республика экономикине инвестици хушӑнмалла, ҫӗнӗ производствӑсем тата ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленмелле, халӑхӑн тупӑшӗ ӳсмелле.